Эдьигээҥҥэ хоту улуустар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр сэргэхситэр соруктаах араас тэрээһин ыытыллар. Ону таһынан олорор условияны тупсарыы үлэтэ күүскэ барар. Ол курдук бу күннэргэ саҥа баанньык тутуллан үлэҕэ киирдэ. Кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр интернаттарын олохтоохторугар олус диэн наадалаах баанньык дьиэтэ тутуллан бүтэн, үөрүүлээх арыллыыта буолла. Бу саҥа баанньык тутуллуутугар харчыннан күүс-көмө буолбут киһиннэн Ил Түмэн депутата Иван Андреев буолар. Оттон тутааччытынан олохтоох Эдьигээн строй тэрилтэтэ 500 тыһыынча солкуобай үбү сметатыгар таһааран, проегын толкуйдаан, интернат олохтоохторун үлэһиттэрин махталларын ыллылар. Бу биһиэхэ 2013 сыллаахха биһиги бу культурно-бытовой комиссиябыт туруорсан, бу баанньык биһиэхэ олус баанньык наада диэн, баанньыкка сылдьахтарын наһаа баараллар. Ону 2013 сыллаахха биһиги Андрей Андреев Иван Ивановичка сурук суруйаммыт, Ил Түмэн депутатыгар диэммит сурук суруйаммыт харчы гынан көмөлөһөрүгэр көрдөспүппүт. Ону 2014 бу 15 сыллаахха кини биһиэхэ үчүгэй баайдык көмөлөһөн, бу 500 тыһыынча биэрэн, бу алта даҕастаах баанньык туттардыбыт. Баанньык 4 квадратнай метр иэннээх аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир гына оҥоһуллубут. Манна алта киһи биирдэ суунан тахсар кыахтаах. Ону сэргэ кыаммат кэлээскэҕэ олорор инбэлиит дьон эмиэ сылдьалларыгар бары усулуобуйа барыта тэриллибит. Махталын тутааччыларга Юрий Александровичка улахан махтанабыт. Лаатын баанньыкка суунан абыралар буолла. Инникитин норуот депутата Иван Андреев баанньыгы аныгы оҥоһуулаах сылытар, тупсаран биэрэр сабыынан хааччыйыам диэн этии киллэрдэ. Бу курдук элбэх кэрэ көстүүлээх интернат тэлгэһэтигэр өссө биир саҥа тутуу эбилиннэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.